بسم الله الرحمن الرحيم. أمة الصحراء يا شعب الخلود، من سواكم حل أولى على الورى؟ أي داع قبلكم في ذا الوجود صاح لا كسرى هنا لقيصرا؟ ربنا الله. من سواكم في حديث. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. إلهي قد سقيت دما عليهم وقلبي هي الأصول الثلاثة التي تجب معرفتها، فقل معرفة العبد ربه ودينه ونبيه محمدا صلى الله عليه وسلم. فإذا مضاجعي فأنا الأسير. يحاصرني شعور الذل لما أرى الأبطال كب لهم حقير. سجين يا إلهي دون بند سوى عزم يؤججه النفير. إلهي قد سقيت دما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله. أما بعد، فقال المؤلف رحمه الله تعالى: فإذا قيل لك ما هي الأصول الثلاثة التي تجب معرفتها، فقل معرفة العبد ربه ودينه ونبيه محمدا صلى الله عليه وسلم. فإذا قيل لك من ربك، فقل ربي الله الذي رباني وربى جميع العالمين بنعمه، وهو معبودي ليس لي معبود سواه. والدليل قوله تعالى: الحمد لله رب العالمين، وكل ما سوى الله عالم، وأنا واحد من ذلك العالم. Hannde bo en ɗon ngondi be darsere meeɗen hesre. Darsere man nde ɗo dow maare deftere nde ɗo maha. Deftere man en mbiino haa fuɗɗam maare, innde maare ɗo wi'e Usulu Salasa. Asliiji tati deftere man nde wolwanta. Ni kam darseeje meeɗen caaliiɗe ɗo kam fuu, en ɗonno nder muqaddima, ko moodiɓɓe defte mbi'ata. O yaalan ɗum tawon o wolwana en kuuje hooreeje hooreeje, hidde ko o yotto haa o mari haaje. Hannde darsere nde puɗɗeten man ɗo, en nastan darsere nde deftere man maha dow muuɗum. Deftere man nde ɗo wolwana asliiji tati. Kanjum jawmu deftere o wi'ata haa ɗo: fa iza qila laka, to wi'aama ma an juulɗo, to ƴamol ngol ɗo ngol sakkinaama her ma, ɓe ƴami ma ƴamol: ma hiya al usulu salasa allati tajibu ma'rifatuha? Ɗum ɗiye asliiji tati? Asliiji ɗin ɗon wajibo bo anndugo ɗi. Kala juulɗo fuu waajibi dow maako o annda asliiji man. Ɓaawo to o anndi ɗi bo o huutinira ɗi. To ƴamol ngol ɗo ngol sakkinaama her ma, an juulɗo, ɗum ɗi wi'ete asliiji tati ɗon wajibo anndugo ɗi. Faqul, wi', njaaboɗa be jawaabu nga ɗo. Asliiji tati wajiboto dow juulɗo o annda ɗi man ɗo. Ma'rifatul abdi rabbahu, anndugo maccuɗo jawmiiko. Asliwol aranol kam, maccuɗo Allah o annda mo woni jawmiiko, mo woni Allah. E to o anndi ɗo man, o saalo kadi bo o dilla haa asliwol ɗiɗaɓol, kankol wi'ete wa diinahu, e anndugo diina maako. Ɓaawo to o anndi asliwol ɗiɗaɓol, kankol wi'ete anndugo diina maako man, wa nabiyahu, o annda asliwol tataɓol, anndugo annabiijo Allah, bi'eteeɗo annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jawmu deftere o mahi deftere maako dow asliiji ɗiɗo tati, deerɗiraaɓe juulɓe: anndugo Allah, anndugo annabiijo Allah, e anndugo diina Allah. Ko Ko waɗi o mahi deftere man dow asliiji ɗiɗo tati? Ngam ɓe mbi diina Islaama fuu kanum man ɗon taaro dow asliiji ɗiɗo tati. Kanji ɗin wi'ete caɓɓawal diina. Ɓii Aadama dewal ngal o waɗi pat, dewal man ngal sahataako to o anndaa asliiji ɗiɗo tati, ɓaawo to o anndi ɗi bo o huutinira ɗi. Asliiji man tati ɗiɗo, ko hollata himmiɗinaago maaji, wari haa hadis, kanji ɗin ɓe ƴamata ɓii Aadama to o maaynaama haa hawriire maako. Ɓii Aadama to o maaynaama ɓaawo o yehi o uwaama ɗo, asliiji ɗiɗo tati kanji ɗin ɓe ƴamata mo haa hawriire maako. Kanjum jawmu deftere nde o wari o windan deftere maako haa tawhid, o mahi deftere maako dow asliiji ɗiɗo tati, ɗi tammiɗen wolwango kala asliwol fuu be dalilaaji muuɗum, be hujjaaji muuɗum. Wari haa hadis, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi, to ɓii Aadama kanum man ɗo huuciti wurtoto duniya ɗo, Jawmiraawo nelan malaa'ika'en njippo dow maako, bani wari haa aayaaje ɗe Alqur'an bo. Jawmiraawo wi'ata: "Inna alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaa'ika." Yimɓe ɓen wi'ɓe, Jawmiraawo kanum wi'ete Allah amin, kanum wi'ete Jawmiraawo amin, Allah wi'ete Jawmiraawo amin, ɓe ɗo, ɓaawo ɓe mbi kalimawol man ɓe ɓooci ɓe ndewi Allah. To ɓe kuuciti ɓe ngari ɓe ngurtoto duniya ɗo, malaa'ika'en njippinan dow maɓɓe. Malaa'ika'en man to ngari mbi'an ɓe: "Alla takhafu wala tahzanu." Taa kule be wurtaago duniya man, taa cune be sendirgo be koreeji mooɗon, be iyaaluuji mooɗon, be lenyol mooɗon, ngam haa kuucitiɗon man ɗo ɗum saare nde hinna'en. Ɗo man to ɓii Aadama muuminiijo, e to ɓii Aadama kanum man o laataaki o muuminiijo, o laatake o geddo Allah bo, aksu man, malaa'ika'en man njippo kulna mo yeeso o wurto duniya man. To o wurtake o maaynaama, o yehi o uwaama haa nokkuure haa gida mutu man ɗo, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi, malaa'ika'en ɗiɗo ngara haa hawriire man ɗo, njo'ina mo, ƴama mo ƴamɗe ɗe ɗo tati. Ƴamol aranol ngol ɓe ƴamata mo: "Man rabbuk?" Moy wi'ete jawma? Annabiijo wi to o laatake o muuminiijo ma, o wi'a: "Rabbi Allah." Jawmam kam ɗum Jawmiraawo Allah, kanum wi'ete jawmam. To o jaabake ƴamol ngol ɗo, egga ɓe ndilla haa ƴamol ɗiɗaɓol: "Wa man nabiyyuka?" E moy wi'ete annaboojo ma? Wari haa riwaya gonga bo: "Wa madha taqulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha ilaykum?" Ko mbi'anta gorko oo ɗo nelaaɗo her mooɗon o? Ƴamol ɗiɗaɓol. To o muuminiijo o kulo Allah, annabiijo wi'ata o jaabo, o wi'a o annaboojo Allah. Gorko nelaaɗo her amin o, annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o annaboojo Allah. Ɓe egga ɓe ndilla haa ƴamol tataɓol: "E ɗume wi'ete diina maaɗa?" O jaabo o wi'a: "Diini al-Islam. Diina am kam ɗum diina Silaama." Ɓaawo to o jaabake ƴamɗe ɗe ɗo tati, bana Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala tabitini mo dow maajum, o jaabake ɗo, goynoowo woyno diga asama, wi'a: "An sadaqa abdi." Maccuɗo am goonɗi her ko o wi'i, ko o jaabi ɗo haa nder hawriire ɗo, o goonɗi. Peecinane mo hawriire maako, maɓɓitane mo piyaagol diga aljanna, piyaagol man ngol wara ngol tawa mo, o ɗon banni man nder belɗum, har ɗon o wi'a: "Rabbi aqimi sa'a." Jawmam, darnu darngal. Ngam o anndi o yi'i alaama o nastan aljanna. Ɓii Aadama to nastan aljanna kam, diga to wari maaygo man ɗo, kanko kam o anndan har o yahata masir maako. Ngam nder seyo man ɗo o wi'a: "Rabbi aqimi sa'a." Jawmam, ummin darngal jotta ɗon ɗon, ngam o anndi haa o yahata, haa o yaha hawroya be koreeji maako, be lenyol maako. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi, amma to ɓii Aadama man o laatake o luuti ko mbolwanɗen ɗo, o laatake kanum ko man ɗo o wonay dow wooɗitingo Allah dow tawhiidi, o wonay dow muuɗum, dow shirku o wonno, o maayi dow maajum, dow hawtango Allah, fuɗɗugo haa diina, fewana annabiijo, gedde ko nandata be ɗe ɗo man, o jeenan ko nandi e maajum. O maayay dow ɗowanaago Allah, kanko man bo to ɓe ngari e ƴami mo ƴamɗe ɗe ɗo tati ɗo, ɓe ƴama mo ƴamol ngol ɓe ƴami mo pat, o wi'a: "Ha, ha," bi maana la adri. O hayno haa wi'a o waawataa. O wi'a: "Mi anndaa, mi anndaa." Ƴamol ɗiɗaɓol bo banni man, ƴamol tataɓol bo banni man. Yaake feere o wi'a: "Mi ɗon nana yimɓe ɗon mbi'a non haa duniya. Mi anndaa." Ɓaawo man kanko man bo goynoowo woyno wi'a: "An kadhaba abdi." Maccuɗo am fewi her ko o wi'i ɗo, mbe'itane mo her yiite. Wi'aama hadis man hawriire man nde ɓille dow maako, haa becce maako luuninira, har ɗon man o wi'a: "Rabbi la tuqimi sa'a." Kanko kam o yelataako darngal daro, ngam o yi'i deydey ko o wondi. Ndikka o lutta haa o woni man dow darngal daro, o ɗon wuura nguurndam ɗam ɗo hayat barzakhiya haa darngal daro. Ƴamɗe ɗe ɗo tati ɗo, kanje ɗen ɓe ƴamata ɓii Aadama haa hawriire. Amma ɓii Aadama kanum man ɗo sey mo Allah cenɗo tabitini, woni dow ɗowanaago Allah, woni dow iimanaaku, woni dow tawhiidi, wonay dow shirku, kanko on Jawmiraawo tabitinta dow jaabaago ƴamɗe man. Amma ɓii Aadama to lattake haa duniya ɗo, o wi o reenan ɗum ni non, kala ko moye fuu waawan jaabo ɗum. Jonta ɗo kam, to ƴami mo o jaabo, to Allah woni jawmam, annabiijo nelaaɗo am, Islam woni diina am. Amma ɗum heɓataako be koyɗum ni non haa hawriire man kam. To haa ɗum heɓo kam, sey iimanaaku ɓii Aadama saaho. Sey ko jaɓi haa annabiijo ɗo, o huuwa ɗum bana annabiijo huuwri ɗum. Hiddeko Jawmiraawo tabitina mo, o jaabo ƴamɗe ɗe ɗo tati. Jawmiraawo wi'ata haa nder deftere maako teddunde: "Yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah." Jawmiraawo tabitinan yimɓe ɓen nuɗɗinɓe. Allah nde o wari o wi'an o tabitinan ɗo, o wi alladhina amanu. Yimɓe ɓen nuɗɗinɓe. Ɓe nuɗɗini bi maana be ɓerɗe maɓɓe, ɗemɗe maɓɓe njaɓi e non arkan. Terɗe maɓɓe bo njaɓi kuuwi, iimanaaku man bo ɓe ɗon nuɗɗini ɓesdoto be kuuɗe booɗɗe, ustoto be kuuɗe kalluɗe. Ɗum ɗo pat ɓe ɗon tabitini ɗum haa nder ɓerɗe maɓɓe. Ɓee ɗo Jawmiraawo tabitinan ɓe haa nder kawriije maɓɓe. To malaa'ika'en ngari ƴami ɓe, ɓe njaaboto ƴamɗe man bana no wi'a haa hadis maajum. Amma ɓii Aadama to o somniri hoore maako be reengo non, bana en mbi'a haa meeɗen, to a janngi do'aare iza matal abdu, kayre man nde reenete yan gada hawriire. To a janngi do'aare man a reeni nde ni, to a yehi nyalaade darngal an kam ɓe ƴami ma ni be jaabaago non haa nder hawriire maajum. Iza matal abdu ɗo, deerɗiraaɓe, kanjum man to en lorake haa sunna annabiijo, en lorake haa aayaaji Alqur'an, to ɗum walaa asli. Ɓii Aadama bi maana to reeni ɗum malla janngi ɗum, to jemma jumaare, to kala wakkatiyel fuu to o janngi ɗum o timmini, o jaaboto haa nder hawriire kam, kanjum man kam ɗum waraay. Allah o holli en to a yiɗi njaaboɗa haa hawriire kam, ndaa aaya ka Allah wi. Ɓii Aadama o yakkikina iimanaaku, o gasna iimanaaku haa nder ɓernde maako. O rewa Allah, taa o yedda Allah, nden Allah tabitinta mo haa jaabaago haa hawriire. Amma ɓii Aadama kanum kam wona dow shirkuuji, wona dow bid'a, wona dow yeddugo Allah, enɗata talaka'en, ko nanndi e maajum, kuuɗe booɗɗe ɗe ɗo pat o huuwataa ɗe. Ɓe mbi'a mo o ɗaɓɓita do'aare ayyiniinde, winndiinde haa Qawaidu Salati, iza mata al abdu yawmal qiyamati ja'ahu munkarun wa nakirun. O reena ɗum, o wurna ɗum marraaje ɗuuɗɗe, o wi'a o jaaboto haa nder hawriire, ɗum man kam ɗum nafataa ɓii Aadama, sey to o gasni iimanaaku ɗo, sey to o huuwi ko mbi'en ɗo. Ɗo man kam ko o reenay do'aare man, ko o janngay nde, to o wari haa hawriire man, Jawmiraawo kanum man ɗo tabitinan mo o jaabo dow ƴamɗe ɗe ɗo tati. Deerɗiraaɓe, ko hollata do'aare man nde sahaaki ɗo, kayre man nden hoore maare ɗo moodiɓɓe mbi nde ɗon mari tanaqudu, nde ɗon fistotira. Haa marɗo hakkiilo kam to janngi ko winnda haa Qawaidu Salati man ɗo, o tawan haala man ka ɗo fistotiri. Ɗume waɗi? Ɓe mbi'a, "Iza mata al abdu yawmal qiyamati ja'ahu munkarun wa nakirun fi qabrihi." Ɗum haala ka hawtata. Iza mata al abdu, to maccuɗo maayi, o maayi bo yawmal qiyamati, nyalaade darngal. Maccuɗo maayi, maayi nyalaade darngal. To o maayi nyalaade darngal man kadi bo, ja'ahu munkarun wa nakirun. Munkari be Nakiri warana mo fi qabrihi, haa hawriire maako. O maaya haa darngal, kadi bo o mara hawriire haa darngal ton, Munkari be Nakiri warana mo. Ɗo man ɗo to goɗɗo janngi ɗum, marɗo hakkiilo faami ɗum ɗo, anndi ɗum haala ka iwaay haa deftere Allah. Ɗum haala bo ka iwaay haa sunna annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Ɗum haala firtotirka, marɗo hakkiilo, juttinanɗo hakkiilo numo haa wolwugo haala ma wi'ata irin ka ɗo. O wi'a maccuɗo Allah maaya, maaya bo nyalaade darngal, nyalaade darngal man ɗon Munkari be Nakiri warana mo kadi bo haa hawriire maako. Ɗum haala ka hawtata, deerɗiraaɓe. Kanjum ɓii Aadama to o yiɗi haa o hisa ƴamɗe ɗe ɗo tati, o jaabo ɗe man kam, o ɗowano Allah, o ɗowano annabiijo Allah, o wona dow sunna annabiijo, o wona dow tawhiidi, o woɗitina Allah, o rewa Allah, dewe bolwanaaɗe ɗo pat o hooca ɗe, o dayto kaɗaaɗi Allah. To o maayi dow ɗum ɗo man ɗo, Allah kanum man on efti kanum man wi tabitinan mo haa nder hawriire maako man ɗo, o jaaboto malaa'ika'en dow ƴamɗe ɗe ɗo tati. Amma walaa haa wari bana mbi'en, iza mata al abdu man, to ɓii Aadama janngi ɗum, kanjum man ɗum hisnan ɓii Aadama nyalaade darngal malla bo haa nder hawriire maako. Kadi bo jawmu deftere ko waɗi o waddi asliiji ɗi ɗo tati ɗo, deerɗiraaɓe, ngam janngen ɗi, paamen ɗi, kuutiniren ɗi. Ngam ɓii Aadama janngi ɗum ni non, huutiniraay ɗum, tabiti dow maajum haa maayi dow maajum, kanjum man ɗum nafataa ɓii Aadama kadi bo. Ngam mi janngi non asliiji tati, ɓii Aadama annda ɗi, o annda jawmiiko, e non o annda diina maako, o annda annabiijo maako, to ɓe ƴami mo o jaaboto ɗum tartar. Amma to a tawi kuuɗe maako ɗo pirtotira be deydey ko asliiji man tati mbi'ata, to man bo asliiji tati man ɗo ɗi nafataa ɓii Aadama. Ɓii Aadama annda ɗi, ɓaawo to anndi ɗi man huutinira ɗi, e non kadi bo to huutinira ɗi anndina ɗi tan haa muuɗum, bana mbolwunooɗe na fuɗɗam deftere. Aran mo ɓii Aadama anndinta asliiji man ɓinngel. Ɓinngel ngel ɓii Aadama rabboto haa saare ɗo, rabbo ɓinngel man dow tawhiidi, dow wooɗitingo Allah, o annda Allah, o annda annabiijo Allah, e non o annda diina Allah diga o pamaro man ɗo ɗisa ɗum haa nder ɓernde maako. Amma ɓurna yimɓe pat ɗon ngeebi gal wuttudu maajum. Ko suklata goɗɗo kam fuu, ɓiyiiko, debbo maako, deerɗiiko'en, ko nanndi e maɓɓe ɗo, ko haɓata kam fuu, o nyaamna ɓe, o ɓorna ɓe, ko nanndi e maajum. Amma ƴamtere wonande dow maako, o anndino ɓinngel man tawhiidi, o anndino ɓinngel man Allah, o anndino ɓinngel man annabiijo Allah ɗo kam, kanko man o walaa gal maajum. O suklanaaki ɗum. Kanjum deerɗiraaɓe naneten ɓikkoy man ɓe fuu ɓe ngalaa tarbiya. Yaake feere ɓinngel yotto haa fe'ano saaro muuɗum, fiya ɗum. Yaake feere ɓinngel haa mbara saaro muuɗum, mbara deerɗum. Latto kanum man ɗo walaa needi be mawɓe. Ko waɗi o walaa needi man ɗo? Allah ma o anndaa ɗum. Annabiijo Allah o anndaa ɗum. Diina Islaama o anndaa ɗum. O aawanaaka kuuje ɗe ɗo tati asliije man diga o pamaro. Kanjum waɗi o ummodaaki dow maajum man ɗo. Ko o mawni a wi'i mo hul Allah bo, anndaa mo woni Allah. Kanjum to haa ɓii Aadama rewa Allah, sey o annda mo woni Allah. To haa o tokko annabiijo, sey o annda mo woni annabiijo. To haa o huuwa diina Islaama ɗo ka saaho, sey o annda kaye woni diina man. Haa ɗo moodiɓɓe luga Arabiya, ɓe mbi'i jawmu deftere ko waɗi o wi'i rabbahu, haa ɗo o wi'i ma'rifatul abdi rabbahu, haa ɗo beewol ɗo ngol maati dow ma'rifatul abdi rabbahu, ko waɗi o wi'i rabbuhu? Malla o maati beewol man les, o wi'a rabbihi. Ko waɗi o wi'i rabbahu, kadi bo o lortini diinahu, nuunu bo maati dow fahin. Kadi bo o wi'i nabiyahu, o maati yaaje bo dow. Ɓe mbi'i ko waɗi haa ɗo, ngam ɗo ɓe ɗon mbi'a ɗum haa nahu maf'ulun bihi. Maf'ulun bihi bo to wari haa luga Arabiya maasan dow. Ko woni asli ɗo, sey to fiilu kuugal wari, be kuuɗo kuugal wari, maf'ulun bihi kanum man maasa dow. To a wi'o, daraba Zaidun Amra, Zaidu fi Amru. Haa ɗo a waɗan ƴamol, moy fi Amru? Zaidu. Zaidu on huuwi kuugal fiigo. E mo woni fiyaaɗo? Amru woni fiyaaɗo. To a wi'o Muhammadu nyaami nyiiri, mo woni nyaamɗo nyiiri? Muhammad. E ɗume woni nyaamaaɗum? Nyiiri ndin, kuugal yani dow muuɗum. Huunde nyaamaande, huunde fiyaande ɗo, kayre nden maasata dow daa'iman haa luga Arabiya. Kanjum man kam ɗum maasan dow. Haa ɗo ɗo to en ngaɗi ƴamol, maccuɗo annda jawmum. Mo woni annduɗo jawmum? Maccuɗo. E mo woni anndaaɗo? Jawmiraawo. Huunde anndaande man ɗo kayrum, kanjum waɗi nde maasa dow haa ɗo. Haa luga Arabiya, to a waddi kuugal, a waddi kuuɗo kuugal, dow mo kuugal yani, ɓe mbi kuuɗo kuugal ɗo kam, kanum kam kalimawol man ngol tura. Mo kuugal yani dow muuɗum bo maasa dow. Bana mbinoɗen, akala Muhammadun at-ta'ama. Muhammadu haa ɗo kanum huuwi kuugal, nyaami nyaamdu. Ɓe mbi daa'iman kuuɗo kuugal man ɗo o turan, mbi'a Muhammadu. E dow moy kuugal yani? Nyaamdu o nyaami, kuugal man ɗo ngal maasa dow, at-ta'ama. Kanjum mbiɗen miimiwol ɗo, ngol maasi dow. Kanjum Jawmiraawo wi'i haa nder Alqur'aana, haa suurawol Baqara, "Wa qatala Dawudu Jaluta." Daawuda mbari Jaluta. Ɗum moy mbari moy haa ɗo? Daawuda mbari Jaluta. No keɓtirɗen Daawuda mbari Jaluta? Ngam Daawudu on turi. E mo woni mbaraaɗo? Jaluta. Faamgo kuuje ɗe ɗo, deerɗiraaɓe, waajibi ɓii Aadama o jannga ɗum ngam ɗum sanjan maana. Haa ɗo to a wi'o, "Wa qatala Daawuda Jalutu," ɓe mbi haa ɗo maana man sanjake. Warti o, Jaluta mbari Daawuda. Turnde be maasde tan wari sanji maana fuu. Haa ɗo kanjum, haa ɗo ma'rifatul abdi rabbahu. Mbiɗen rabbahu, beewol man ngol maasi dow ɗo. Ko waɗi jawmu deftere haa ɗo o waddiri ɗo? Ngam rabbahu man ɗo ɗum maf'ulun bihi. Jawmiraawo man ɗo kanko wi'ete anndeteeɗo. E kanjum diinahu, diina man kanka kan wi'ete anndeteeka. E non nabiyahu, annaboojo Allah man Muhammadu, kanko woni wi'ete anndeteeɗo. Kanjum ɗo, kanjum wi'ete anndal nahwu haa luga Arabiya. Ɓii Aadama to woodi wakkati o jannga anndal man, o faama ngal, Ngam kangal man ngal wallitan mo haa faamgo luga Arabiya. Ngam ngal wallitan mo haa faamgo Alqur'an. Ngal wallitan mo haa faamgo sunna Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Masde be turnde bana mbiiɗen, yaake feere ɗum sanjan maana. To a ɗon nana goɗɗo ɗon jannga, wonni ɗum ni, maana man sanjoto. Dammuɗum man ɓe ngaddi haa ba Jawmiraawo wi'ata: "Innama yakhsha Allaha min ibadihi al ulama'u. Innama yakhsha Allaha min ibadihi al ulama'u." Allah haa ɗo maasi dow. Al ulama'u bo turi, waɗi turnde. Haa ɗo maana man, hulooɓe Allah nder jeyaaɓe maako kam moodiɓɓe. Hulooɓe Allah nder jeyaaɓe maako moodiɓɓe. Amma to a sanjiti a warti Allah on turi, al ulama'a go warti be masde dow, a wi'o: "Innama yakhsha Allahu min ibadihi al ulama'a." Ɗo bo maana man warta anndu walaa ɓe Allah hulata nder jeyaaɓe mum sey moodiɓɓe. En ndaari kuuje ɗiɗi, ɗum turnde be masde, amma ɗum wari ɗum waɗi ɗume? Ɗum sanji maana, ɗum famɗaay. Ɓii Aadama jannga ɗum, faama ɗum, ngam ɗum nafa ɗum haa huutinirgo luga Arabiya man. Dammuɗum asliiji tati ɗi ɗo, kanji ɗin deftere ɗo maha dow muuɗum, en peejinta dow asliiji man, ngam ko tammi wargo ɗo pat dow asliiji man wolwanta. Anndugo Allah, o tammi wolwango ɗum be dalilaaji mum. Anndugo diina, o tammi wolwango ɗum be dalilaaji mum. Anndugo annabiijo Allah, o tammi wolwango ɗum be dalilaaji mum. Kanjum warata haa ragare deftere, to Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala muuyi. Ɗo kam ƴamol aranol, o wi: "Fa iza qila laka", to wi'aama ma. Kadi bo ƴamol ɗiɗaɓol ngol ɗo ngol sakkinaama dow ma an juulɗo. Ɓe mbi ma yo: "Man rabbuka?" E mo woni jawma? Na o waddi asliiji tati ka o wolwani ɗum, jotta ka o nasti o ɗo feta asliiji man. O ɗo wolwana ɗum ba ɓe mbiyata bi tafsir. To ɓe ƴami ma ƴamol ngol ɗo, ɓe mbi: "Man rabbuka?" Mo woni jawma? Ar-Rabbu ɗum ɓe mbi ko woni asli maajum al-Malik. Maana Rabbu ɓe mbi haa luga marɗo, marɗo huunde. Haa luga Arabiya kala marɗo huunde pat ɓe mbiyan ɗum Ar-Rabbu. Haa luga Arabiya, Rabbu kaza. Ba to a wi'o Rabbu dari, ay Maliku dari, maana marɗo saare, ardiiɗo saare, rabbotooɗo ɓikkoy. Kalimawol tarbiya ngol hooƴaama haa Rabbu man ɗo, ko waɗi ngam ɓii Aadama on o rabboto ɓikkoy man dow diina, o haando kon haa diina Islam. Haa ɗo Jawmiraawo o ƴama mo woni Jawmiraawo ma. To a ƴamaama ƴamol ngol ɗo, mo woni Jawmiraawo ma an maccuɗo? Fa qul, wi, njaaboɗa mbi'a: "Rabbi Allah." Jawmiraawo am kam Allah. Allazi, on rabbani, cangiiɗo yam. Wa rabba jami'al alamin. O sangi bo moɓgal aalamji. Moɓgal aalamji ɗo pat o sangi ɗum bi ni'amihi, be moƴƴe maako. O wiyete Jawmiraawo mo ɓiɓɓe Aadama'en ndewata. Haa ɗo moodiɓɓe tawhiidi ɓe mbi, dagataako mbi'a goɗɗo non ya Rabbu. Huunde tagaande non ewnoɗa nde Ar-Rabb. Ɓe mbi ɗo Allah on heerori be innde man. To a ewnake tagaaɗum kam, lencita ɗum haa ko o mari. A wi'ataa mo Ar-Rabbu non, Rabbu kam Allah mari wi'de. Lencita mo har ko o mari, mbi'a mo yo Rabbu daari, masalan. Jawmiraawo saare, kanko on mari saare, kanko on ardi saare man, kanko sangoto nde. Malla bo mbi'a Rabbu addabba al-fulaniya. Dabbawa nga o mari o wa'oto, huunde o mari o wa'oto ɗum, moto maako to ɗum puccu, mbi'a kanko on mari ɗum, lencita mo haa maajum. Ɓe mbi ɗo kam dagoto. Amma ngara non innde nde ɗo njoftaande dow huunde tagaande, mbi'a Ar-Rabbu, ɗo man kam walaa tagaaɗum mari hakke innde man, sey Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Kanko on heerori be innde man, innde man to nde wari be alifi be laamu. Mbi'a Ar-Rabbu ɗo kam Allah on mari ɗum, to a wi ɗum ni ɓe anndi ɗum Allah on nufiɗa. Haa ɗo o wi Jawmiraawo am Allah, Allah on kanko o wiyete cangiiɗo yam. Cangiiɗo am ɗo bi maana kanko on wiyete aynuɗo yam. Allah on ayni ɓii Aadama. E kanko on ayni kala ko ngi'eten ɗo pat. Ɓii Aadama ɗo diga o ɗon nder reedu daada maako, Allah on ayni mo. Diga o toɓɓere mani, haa o warti heƴƴere ƴiiƴam, haa o warti tayre kusel, haa kanko man ɗo yonki huufa nder maako, o jooɗi nder biyaare daada maako. Ɓaawo ɗon o danya, o wurti haa duniya ɗo, o wari. Jawmiraawo on sangi mo, ayni mo haa o mawni. Kanko man ɗo ɓaawo o mawni man bo Allah umri mo, farliɗini dow maako o rewa Allah. To o maayi man bo o dillata meere ni non. Allah ceniiɗo ummitinan mo, warjo mo, horso mo. Ɗo man Allah on sangi ɓii Aadama, ayni mo. Allah on waɗani mo kala ko ngi'eten ɗo pat. Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala o wi'ata haa nder deftere maako teddunde: "وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم." En ndaaro kayeefi ɓii Aadama. Ɓii Aadama ɗo, en limti jongooje ɓii Aadama yaali. Diga reedu daada maako, diga haa aalamu zarra o wonno. Jawmiraawo wurtini mo, waddi mo haa dow duniya ɗo, tagi mo, yeeɗitini mo diga walaa ko o anndino, diga o ɓinngel. Baabiraaɓe maako ayni mo be baawɗe Allah, o wurti haa o mawni. Ɓaawo ɗon to en mbi mo, rew Allah, to a maayi bo Allah ummitinte, o wi'a: "من يحيي العظام وهي رميم؟" Moy waawata yeeɗitingo ƴi'e bo alhaali ɗe ngarti ɗe colɓotiri, kanje man ɗe kiiɗi? Ɓaawo ɗon ƴi'al ngal ɗo ngal sampito, ngal warta banni. Mo waawata yeeɗitingo ngal? O yejjitino Allah on ummiti, maana tagi mo diga o waɗaano. Allah wi, Allah on gaɗɗo ƴi'e man, ƴoŋti ɗe marraare arande ɗo, kanko on waawata yeeɗitingo ƴi'e man ɓaawo to ɗe ngarti kanje man ɗo ɗe campitake. Jawmiraawo wi'ata haa aayaaje man ɗen kadi bo, Allah taga ɓii Aadama ɓooca mo, to Allah waɗani mo yonki, o wari o ɗo wuura belɗum haa dow duniya ɗo. Ɓaawo ɗon, فإذا هو خصيم مبين. Ɓii Aadama man o wara o jokkiroowo, o jokkiran be Allah sam. Aayaaji Allah ɗo o yankira ɗe. Ɗo man ɓii Aadama o faama diga o walaano. Woodi wakkatiyel yaali, walaa o wonno haa dow duniya ɗo. Allah tagi mo, kanum man on sangi mo, e non kanum on sangi moobgal aalamji fuu. Allah on sangi aynata ko woni dow lesdi ɗo fuu. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Walaa dabba haa dow lesdi ɗo pat ko du'ata yaha haa dow lesdi ɗo be yonki muuɗum, sey dow Allah risku maajum woni. Allah on hokkata ɗum risku maajum. Allah on nyamnata ɗum. Allah on maaynata ɗum. Allah on yeeɗinta ɗum. Allah on mari kala ko ɗume ɗo pat ngi'eten ɗo. Allah on sangiti ɗum, sangi ɗum, aynata ɗum haa ɓii Aadama man o wurto dow duniya ɗo. E non sangi جميع العالمين, moobgal aalamji fuu. Jawmu deftere o tammi wolwango en ɗume woni aalam. Haa ko tammi wargo ɗo, Allah o sangake ɗum bo بنعمه, be moƴƴe maako. Moƴƴe Allah ɗuuɗɗe dow tageefooji. Allah ceniiɗo wi'ata: "وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها." To on mbi on liman moƴƴe Allah dow mooɗon, ɓii Aadama wi liman moƴƴere Allah ni dow am, ni dow am, ni dow am ɗo, Allah wi: "لا تحصوها", on mbaawataa keɓton moƴƴe man. Walaa goɗɗo waawata heɓta hannde kam ndaa moƴƴe Allah waɗi dow maako ɗo, ni ɗe poti, walaa ɓii Aadama waawata heɓta ɗum, walaa tagaaɗum waawata heɓta moƴƴe Allah. Moƴƴe Allah ɗo ɗuuɗɗe, walaa ɓii Aadama waawata heɓta moƴƴe maajum. Njamu Allah hokki ɓii Aadama ɗo ɗum moƴƴere. Foofa lorna ɓii Aadama kanum man ɗo foofa haa dow duniya ɗo lorna ɗum moƴƴere. Yiigo, nyaamgo, yara, yaha haa mari haaje, firlito ba mari haaje haa dow lesdi ɗo, nyaama ko mari haaje. Ɗum man pat ɗum moƴƴere Jawmiraawo waɗi dow tagaale maako. Kanjum jawmu deftere o wi'i haa ɗo, Allah o sangake yam, o sangake moobgal tageefooji pat, o sangori ɗum be moƴƴe maako. Moƴƴe Allah ɗuuɗɗe, walaa ɓii Aadama waawata heɓta moƴƴe Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Ko woni dow ɓii Aadama kam, o laara moƴƴe ɗe Allah waɗi dow maako ɗo, o yetta Allah dow moƴƴe man. Taa o hufrano moƴƴe Allah man, malla bo o mawnitoro be moƴƴe Allah man ɗo dow tageefooji maako, ɗum pat ɗum wooɗaay. Dagataako ɓii Aadama moƴƴere nde Allah waɗi dow maako ɗo, o mawnitoro be moƴƴere man dow tagaari ndi Allah tagi. Allah moƴƴi dow maako be jawdi, Allah moƴƴi dow maako be laamu, Allah moƴƴi dow maako be anndal, moƴƴe luttuɗe. Ɗe ɗo man pat dagataako ɓii Aadama o mawnitoro be moƴƴe man dow tagaale ɗe Allah tagi. Ngam Allah dokkuɗo ma moƴƴere man ɗo waawan o itta moƴƴere man o hokka nde tana maaɗa. Ko woni dow maaɗa kam, ngetta Allah dow moƴƴere man, njankinoɗa moƴƴere man nde loowa yankinaare haa nder ɓernde ma, naa mawnitoɗa dow tagaale. Kanjum Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama o wi to ɓii Aadama yaali ɓii Aadama jarribaaɗo, a ɗon yaha an ka a jamo jalɗirɗo, be kosɗe ma ɗiɗi, juuɗe ma ɗiɗi, a ɗon yi'a, a ɗon nana, walaa ayibe sam haa maaɗa. To a yaali goɗɗo on jarribaaɗo be gootum nder kuuje ɗe ɗo, a yaali goɗɗo o nanta boɗɗum, malla bo junngo maako ɗo wuuri, o boosto, malla bo kosngal maako ɗo wuuri, malla woodi ayibe haa tagaaji maako, ɗo man kam naa njala mo dey. Yoga yimɓe kanum en man ɗo, ɗo mbaɗi to boofol haa maajum. O yaala on man sooyi moƴƴere nder moƴƴe Allah, o jala ɗum. Naa non woni haa sunna Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. To a yaali goɗɗo man kam, toroɗa Allah. Mbi'a: "الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila." Jannga du'aare nde ɗo to a yi'i ɓii Aadama jarribaaɗo. "Alhamdulillah alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila." Alhamdulillah, mi yetti Allah. Alladhi afani mimma ibtalaka bihi, Allah on fooftinɗo yam, daaytinɗo yam huunde nden nde o jarribi ma be muuɗum. Mi yetti Allah, min kam o jarribaaki yam be ko o jarribi ma be muuɗum. To ɗum yitere woni wala, to ɗum kosgal woni wala, ɗum jarriboore Allah. Mi yetti Allah on daaytinɗo yam jarriboore nde. Wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Allah o ɓurni yam bo dow ko o tagi ɗo ɗuuɗɗum. Kuuje Allah tagi ɗuuɗɗe, goɗɗo feere ɗon waali duuɓi nyawɗo. Mi wurtake mi jamu, mi jalɗirɗo be sembe am, mi yetti Allah dow maajum. Wari haa riwaya ngonga, Annabiijo sallallahu alaihi wasallam o wi, to ɓii Aadama janngi du'aare nde, Allah jarribataa mo be ko nanndi be maajum kam. Huunde nde Allah jarribori goɗɗo man ɗo kam, Allah jarribataako mo be maare. Foti Allah jarribo mo be huunde wonnde. Woodi ko ɓurata ɗum, amma to ɓii Aadama yaali ɓii Aadama jarribaaɗo, coyɗo moƴƴere nder moƴƴe Allah o jali mo, foti Jawmiraawo jarribo mo be moƴƴere maajum, be jarriboore man, itta moƴƴere wonnde haa maako man. Ko woni dow meeɗen kam, ngetten Allah dow moƴƴe maako. E to en njaali ɓii Aadama jarribaaɗo be gootel haa moƴƴe Allah man ɗo walaa haa maako, ndaa du'aare nde janngeten warnde haa sunna Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Jawmu deftere o wi: "Wa huwa ma'budi laysa li ma'budun siwahu." Haa ɗo o yiɗi yottaago. Ko mbolwanɗen haala moƴƴe Allah, Allah sangi yam, Allah waɗani yam kaza, ɗum ɗo man kaza fuu Allah mari ɗum, Allah riskinta, Allah maynata ɗo pat. To a annditi ɗum kam, ɗume ɗum rontinta haa maaɗa? To a anndi Allah tagata, Allah maynata, Allah yeeɗinta, Allah waɗi moƴƴe dow am ɗo pat, to a annditi ɗum ɗo, ko ɗum rontinta haa maaɗa kam, ndewa mo kadi. Allah tagɗo kuuje ɗe ɗo, waɗani ma moƴƴe ɗe ɗo pat ɗo, kanko on heeni reweego kadi. Ngam a wi'ataa lawru waɗan ma ɗum, a wi'ataa ɓii Aadama waɗan ma ɗum, a wi'ataa ɓii Aadama ayni ma wakkati a ɗon haa nder reedu daada ma, a wi'ataa ɓii Aadama waɗani ma ko ngi'ata ɗo pat. To a annditi Allah on waɗi ɗum kam, ko woni dow maaɗa kam, Allah marɗo kuuje ɗe ɗo pat, waɗan ma kuuje ɗe ɗo pat, sufti ma nder tagaale ɗo pat, waɗani ma moƴƴe ɗe ɗo ɗo, kanko on heenani dewal kadi. Kanko gaɗɗo kuuje ɗe ɗo ɗo, kanko on heenani dewal. Kanjum jawmu deftere nde o wolwani, Allah sangake yam, sangake jami al alamin be moƴƴe maako ɗo, wa huwa ma'budi, kanko wi'ete deweteeɗo. Kanko tan ndewanmi, laysa li ma'budun siwahu, walanaa yam deweteeɗo ko luuti mo. Amma to a ɗon jaɓi Allah on tagi, Allah maynata, Allah waɗi moƴƴe dow am, kay moƴƴe Allah ɗuuɗɗe dow am. To ɓe ngari an kam, to woodi ko waɗi ma, woodi layayel gonngel ndoggitirta, malla woodi leggal gonngal ndoggitirta, malla woodi ɓii Aadamaajo goɗɗo ndoggitirta, anndugo Allah waɗani ma moƴƴe nafataa ma, deerɗam juulɗo. To a anndi Allah waɗani ma moƴƴe ɗo, anndugo Allah waɗani ma moƴƴe man ɗum rontine ndewa Allah man. Ngartira dewe ɗo pat kanko mari ɗe. Hirsugo, yiɗitoraago, juulgo, ɗum suumaago, ɗum yaago sujida, ruk'a, dewe ɗe ɗo pat firlitanaaɗe Allah, dagataako ngaɗanaaɗe tanaa Allah, ngam to a annditi Allah on waɗi ɗi ɗo man, waɗani ma moƴƴe ɗo, kanko on humtante haajeeji maaɗa luttuɗi bo. Haa ɗo moodiɓɓe tawhiidi mbi, to a waddi tawhiidu rububiyya, sey ngara ɓaarindira ɗum be tawhiid al uluhiyya. Tawhiidu rububiyya feere mum ɗon ɗo, naa kanjum woni hadaf, naa kanjum woni gaaya, naa kanjum mara haaje. Innama Jawmiraawo wolwani tawhiidu rububiyya, haa Allah wolwani tawhiidu rububiyya pat, o waddan o sorna tawhiidu uluhiyya les ɗon. To o wolwani ma Allah maynata, Allah yeeɗitinta, Allah riskinta ɗo, ɓaawo ɗon o wadda tawhiidu uluhiyya o sorna. To a tabitini Allah maynata, Allah riskinta kam, nde kanko on mari kuuje ɗe ɗo pat, e kanko on wi'ete deweteeɗo, walaa ko luuti mo. Kanjum jawmu deftere o wi: "Wa huwa ma'budi." Allah mo mbolwanmi haa ko saali, Jawmiraawo am ɗo, kanko wi'ete deweteeɗo am. Laysa li ma'budun siwahu, walanaa yam deweteeɗo ko luuti mo. Kalimawol ngol ɗo ɓii Aadama wi'a ngol be ɗemngal, ngol jola haa nder ɓernde, kuuɗe bo kolla ɗum. Amma ngam a ɗon wi'a huwa ma'budi, kanko wi'ete deweteeɗo, amma kuuɗe ma ɗon pirtotira be maajum, ɗum nafataa. Wi'go ngol haa ɗemngal nafataa, wi'go ngol haa nder ɓernde non tan nafataa, sey ɗum man pat ɗum hawta, kuugal ma bo holla a ɗon jaɓi kanko wi'ete deweteeɗo ma ɗo. To woodi ko waɗi ma, kanko tan lorotoɗa, toroɗa. To woodi ko waɗi ma, kanko ngiditortoɗa. To woodi ko waɗi ma, kanko cujidanta, kanko nduk'anta. Walaa mo mbookanta sey kanko. Ɗum man ɗo kuuɗe ma kolla ɗum. naa haa ɗemngal tan, naa haa ɓernde tan, kanjum man woni tawhiidi, deerɗiraaɓe. Kanjum woni asliiji ɗi ɗo tati ɗi jawmu deftere o mahi deftere maako dow asliiji maajum. O wi, "Waddaliilu qawluhu ta'ala, alhamdulillahi rabbil alamin." O wi ko woni daliila dow maajum ɗo, konngol Allah bi'angol, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Mooɓgal gettooje ngoodani Allah, Allah bo jawmu aalamji. Ni kam haala ka jawmu deftere waddi ɗo, naa ɗum ra'ayu maako. Haala caaliika o wi to a ƴamaama mo woni jawma, mbi'a jawmam ɗo kanko woni Allah. Allah on rabbiiɗo yam, rabbiiɗo aalamji fuu, kanko woni deweteeɗo am, walanaa yam deweteeɗo ko luuti mo. Haa toy o hooci haala man? Haa aaya ɗo, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Ɗo hollata en moodiɓɓe sunna, ɓe ngaddataa ra'ayu maɓɓe haa defte. Kala nde o waddi haala pat, sey o wadda haa o hooci ka. Nde o waddi haala man ɗo, o waddi dalil. Alhamdulillah, mooɓgal gettooje ngoodani Allah. Ɓe mbi al haa ɗo lil istighraq. Haa toy koocuɗen haala mooɓgal gettooje ɗo? Haa alifi be laamu, al. Allah wi'anno hamdillah, alifi be laamu walano. To non waɗi kam, foti woodi gettooje goɗɗe kam, woodi ɗe ngoodani yimɓe feere. Amma haa Allah holla kala yettoore kam fuu kanko woodani ɗo, o waddi ɗum be alif wal lam. Moodiɓɓe ɗon mbi'a ɗum lil istighraq, kanjum woni istighraq bolwannde ɗo. Mooɓgal gettooje pat ngoodani Allah, walaa getteteeɗo sey Allah. En ndaaro, deerɗiraaɓe, nde o waddi haala ni'amihi, na haa to o wolwani Allah o sangake aalamji be moƴƴe maako. Na non mbinoɗen haa ko saali na? Moƴƴe man bo to haa ɗe timmida, sey ɗe kurfindira be ɗume? Sey be yettugo Allah. Kanjum waddi aaya ɗo. Aaya ɗo ka yaadan be maajum. Ngam o holla en anndititgo Allah waɗani yam, Allah waɗani yam bo he'ataa kadi bo sey ngetta Allah man dow moƴƴere maajum. Allah ceniiɗo wi'ata, "La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid." To ni on ngetti yam dow ko ngaɗanmi on moƴƴe, Allah moƴƴi dow mooɗon ɗo, on ngetti Allah, la azidannakum, wallahi mi ɓesdanan on moƴƴe maajum. E to on nguli moƴƴe man bo, inna azabi la shadid, annde yangada am kam caatuka, ɓii Aadama guloowo moƴƴere Allah. Ni kam moƴƴere Allah haa o wolwani en, nde Allah sangani en, Allah on hokkata en moƴƴere man, to haa nde timmida moƴƴere man nde latto nde saahake, sey nde hurfindira be ɗume? Be yettugo Allah. Ɓurna ko waɗi kuuɗe meeɗen ɗo barka walaa haa maaje. Filuuji meeɗen ɗo barka walaa haa maaji. Sana'a barka walaa haa muuɗum. Kuuɗe man ɗo ɓurna ko waɗi ɗo, yettugo Allah walaa haa maajum. Ɓii Aadama o yaha luumo ɗo, o jooɗo, o nyalla heɓgo. Malla bo haa sana'a maako ɗo o nyalla heɓgo. Ƴama mo waane o, kay, wuro kam ɗo saati non. Kuugal yahataa yeeso sam ɗo, lutta ɗo saati man non, yahataa yeeso man. Ɗume waɗi? Ngam yettugo Allah walaa. Allah on wi ɗum haa aaya ɗo. La in shakartum la azidannakum. To on ngetti Allah, Allah ɓesdana on dow no ngonɗon. E to on kufrake, on ngettataa Allah bo, yangada Allah kam caatuka, Allah jippina yangada muuɗum, kanjum wiyete sattingo maajum. To ɓii Aadama kanum man nufake sattinaneego, kala nde ɓe ƴami mo fuu o yettataa Allah ɗo, o annda o luttan nder caatuɗum man non. Haa ɗo jawmu deftere o waddi alhamdulillah, mooɓgal gettooje ngoodani Allah. Ɓe mbi haa ɗo kalimawol ngol bo ngol keeroraangol be Allah, kalimawol hamd. Dagataa ko mbi'a goɗɗo, ɓurna ka fuu moodiɓɓe ɗon mbi'a dagataa ko mbi'a mo ahmaduka. Ɓe mbi Allah on mbi'ata Ahmadu, foti mbi'a mo ashkuruka haa luga Arabiya. Mi ɗon yette. E kadi bo a wi'ataa mo yo, mi ɗon yette, waato laaɓɗum moƴƴe, waato yettoore kam fuu ɗo ko Allah tan mari ɗum. Ɓe mbi kaaɗa banni man non ni mi yetti ma dow ko ngaɗɗa. Ɓe mbi a wi'ataa goɗɗo yo, ahmaduka khalisa shukri. Mi ɗon yette bi maana moƴƴere laaɓnde ɗo, bi maana yettoore laaɓnde kam fuu an mari ɗum. Ɓe mbi ɗo bo a wi'ataa ɗum goɗɗo, ngam yettoore laaɓnde kam walaa marɗo nde sey Allah. Kaaɗa dow mi yetti ma non. Ngam tagaaɗum bana a yettan Allah ɗo, a yettan goɗɗo to waɗani ma huunde. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi, to ɓii Aadama waɗani on booɗɗum, goɗɗo o hokki ma huunde, ɗum huunde o saahi ma, ɗum haala mbelka o wi ma ɗo, yettu mo. Bi maana, njoɓa mo dow ko o waɗani ma ɗo, ngetta mo. E to a waawaay yoɓgo mo dow ko o waɗani ma, waɗan mo do'a kadi, toranoɗa mo. Ɓii Aadama gettoowo Allah ɗo, bi maana ɓii Aadama to o yettan ɓii Aadama to waɗani mo huunde, Annabiijo annditini, kanko on wiyete ɓii Aadama gettoowo Allah. To ɓii Aadama o yettataa goɗɗo to waɗani mo huunde, annden o yettataa Allah bo. To ɓii Aadama o yettata goɗɗo, wane waɗani yam kaza, o yettata ɗum, o anndititta boɗɗi mum, annden o wonay ɓii Aadama gettoowo Allah. Ɓii Aadama gettoowo Allah kam, o yetta Allah, e to tagaaɗum waɗani mo huunde bo, o yetta ɗum dow ko waɗani mo man. Amma mo mari yettoore mawnde? Allah mari yettoore mawnde. Ngam tagaaɗum man haa wara waɗane huunde man ɗo, Allah on eltani ma mo, o wari o waɗani ma huunde man. Na kanko on numini non ummi wari waɗi. Allah on yerɓi mo haa o wari waɗani ma huunde man. A yettan mo, amma marɗo yettoore mawnde dow moƴƴe muuɗum kam, Allah on mari yettoore maajum. Allah man bo o wi Rabbil alamin, Jawmiraawo aalamji. Aalamji man ɗiɗo pat Allah on mari ɗi. Ni kam ko mbi'eten haa kalimawol alhamdu, mbi'eten mooɓgal gettooje. Haa toy koyɗen maana mooɓgal gettooje man ɗo bo? Mbi'eten haa alifiwol be laamu garngol alhamdu, al man ɗo ɓe mbi lil istighraq, bi maana mooɓgal gettooje fuu ngoodani Allah. Hakke yettugo Allah ɗo kanjum man ɗum huunde mawnde. Ɓe mbi ko yimɓe aljanna kanum en man ɗon ngetta Allah haa nder aljanna. Jawmiraawo wi, "Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin." Yimɓe aljanna to ɓe nasti aljanna, ragare do'a maɓɓe to ɓe ngari ɓe toroto Allah, ɓe mbi, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Mooɓgal gettooje fuu ngoodani Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Ɓii Aadama yetta Allah be ɗemngal, e non ɗum jola haa nder ɓernde, kuuɗe maako bo kolla o ɗon yetti Allah maajum. No kuuɗe maako kollirta o ɗon yetti Allah? To ɗum moƴƴere Allah waɗani mo, ɗum jawdi ɗume fuu ɗo, o nafra jawdi man haa laawol Allah. O enda talaka'en, o wallita ɓe, ɓilloraaɓe, nyawraaɓe, ko nanndi be ɓee ɗo ɗo, o enɗa ɓe, o wallita ɓe. Ɗo man ɗo ɗum hollan o yetti Allah dow maajum, dow ko Allah waɗani mo. E non o yetta Allah kala wakkatiyel bo fuu haa mooɓgal gettooje fuu. Woodi kalimawol yimɓe ɗon mbi'a ngol, foti pintitinen dow maagol. Sheikh Ibnu Usaymin, Allah ceniiɗo hinno mo, haa tafsiru maako juz'u amma o wolwani haala maajum. Yimɓe ɗon mbi'a, "Alhamdulillah alladhi la yuhmadu ala makruhin siwa. Alhamdulillah alladhi la yuhmadu ala makruhin siwa." Goɗɗo o wi'a, "Mi yetti Allah, Allah on mo yettataake dow kalluɗum, dow huunde wanyaande sey Allah man on." Bi maana ko a ɗon nder huunde wanyaande, walaa getteteeɗo dow huunde wanyaande sey Allah. Ɗo man ɗo Imam Ibnu Usaymin o wanyi ɗum, o wi julɗo wi'ata ɗum. Julɗo kam o henitoro deydey ko wari haa deftere Allah be sunna Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. O wi alhamdulillah, o yetti Allah. Malla bo o wi alhamdulillahi rabbil alamin. He'i banni man. O walaa haaje o ɓesda ibaraaji goɗɗi. Ba o wi alhamdulillah alladhi la yuhmadu ala makruhin siwa. Ɓe mbi'a wane, yettu Allah, o wi'a yettugo Allah kana ko a ɗon haa hunduko fowru bo a yettan Allah. Ɗo man bo en ɗon mbi'a ɗum. Ɗo man ka fuu ɓii Aadama o haɓa o daayo ɗum. O wi'a alhamdulillah, o yetti Allah, o jeeɗo, taa o ɓesda goɗɗum feere. Malla bo o wi'a alhamdulillahi rabbil alamin, bana wari haa deftere Allah be sunna Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Kanjum man bo ɗum fintane, ɓii Aadama o yetta Allah kala wakkatiyel fuu, o yettira Allah man bo bana lafazuuji garɗi haa deftere Allah be sunna Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Jawmu deftere o wi, "Wa kullu ma siwa Allahi alam." Na en mbi alhamdulillahi rabbil alamin, Jawmiraawo aalamji. E ɗume woni aalam? Foti goɗɗo waɗa ƴamol. Jawmu deftere o wi, "Wa kullu ma siwa Allahi alam." Kala ko luuti Allah kam fuu aalam innde muuɗum. Ko luuti Allah kam fuu aalam. To a itti Allah ni, ko lutti Allah tagi kam fuu innde mum aalam. Ɗum ɓii Aadama, ɗum tageefooji, ɗum ginnawol, ɗum malaa'ika'en. Kala ko ngi'eten ɗo, to ɗum huunde man nde tagaande, nde luuti Allah kam fuu innde maare aalam. Jawmu deftere wi, "Wa ana wahidun min dhalika al alam." E min bo mi gooto nder aalam maajum. Kuuje aalam ɗo, min bo mi gooto nder maajum, ngam o tagaaɗo kanko bo nder tageefooji. Ko luuti Allah fuu innde mum aalam, en fuu en nastan nder aalamin. To en mbi alhamdulillahi rabbil alamin, mooɓgal, waato gettooje ngoodani Allah, Jawmiraawo aalamji, enen kam woni aalamji, ko luuti Allah bo fuu wiyete aalam. Amma mufassirun en nde ngari mbolwan, moodiɓɓe tawhid, ɓe mbi ɗo man laysa ala umumihi. Na kala wakkati pat ko luuti Allah fuu wiyete aalam. Foti yaake feere Allah wolwana kuuje aalamin, o nufo be maajum ɓiɓɓe Aadama en tan. En paamo ka, deerɗiraaɓe. Na en mbino haa ɗo kam jawmu deftere wi, kala ko luuti Allah fuu aalam. Ni kana malaa'ika en, ɓiɓɓe Aadama en, leɗɗe, ɗum pat ɗum nastan nder ton. Woɗɓe nder moodiɓɓe bo mbi, laysa alal umum. Foti yaake feere Allah wi'a aalamin, amma ɓiɓɓe Aadama en tan o nufi. Malaa'ika en nastata nder ton, tageefooji goɗɗi nastata nder ton. Ɓe ngaddi misaalu dow maajum, ɓe mbi, "Tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira." Ɓe mbi haa ɗo alamin, ɓiɓɓe Adama'en be ginnaaji, kanjum man nufa haa aya ɗo. Ngam har maɓɓe annabo'en nela, na Allah nelay annabo'en dow malaa'ika'en kam. En nanay Allah neli annaboojo haa malaa'ika'en, ewnooɓe haa laawol Allah. Allah wi, "Tabaraka allazi nazzala al-furqana ala abdi." Moƴƴi Allah ɗuuɗi ɓesdindiri. Allah on kanum man jippinɗo Alqur'an, sendoore hakkunde goonga be fewre, o jippini nde dow maccuɗo maako annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Alqur'aniire man ɗo, liyakuna lil alamina nazira. Ngam nde laatano aalamji nde waggiɗinoore. Aalamji. Haa ɗo ɓe mbi aalamji man nufaaɗi haa ɗo, ɓiɓɓe Adama'en be ginnaaji, malaa'ika'en nastata nder aalamji man. En faami haala man? Aran ka jawmu deftere wi kala ko luuti Allah fuu aalam. Malaa'ika'en ɗum ɓiɓɓe Adama'en fuu nastan nder ton. Amma moodiɓɓe woɗɓe mbi foti huunde Allah wolwana alamin, amma o nufooɓe maajum ɓiɓɓe Adama'en be ginnaaji tan, bana aya ka ngadduɗen misaalu dow maajum ɗo nder fa'idaaji janngugo. To ɓii Adama o janngini non, kullu ma siwa Allahi alam, wa ana wahidun min dhalika al alam. Malaa'ika'en fuu kala wakkati pat to wolwanaama alamin kam fuu, malaa'ika'en ɗum ɓiɓɓe Adama'en, moodiɓɓe ɓe mbi, foti Allah wolwana alamin o nufo ɓiɓɓe Adama'en ngam aya ka ngadduɗen. Alqur'an be hadiseeji annabiijo sallallahu alaihi wasallam ɗo, yufassiru ba'duhu ba'dan. Yoga maajum fassira yoga, a hooƴata ɗo, njogoɗa, acca ɗo. To a hawti ɗum, nden Alqur'an man fuɗɗata faamgo maana maare. Nden hadiseeji man fuɗɗata faamgo maana maaji. Amma to a hooƴi gootol non a ɗo jogi, a acci gootol ayaaje goɗɗe luttuɗe, a jogake ɗo man a accan kiitaaji goɗɗi, hadiseeji man bo banni. Ɗo wiyete dammuɗum darseere meeɗen hannde. To Allah ceniiɗo muuyi en jokkan haa jotta en ɗon nder asliwol aranol, kam ngol wiyete ma'rifatul abdi rabbahu. En puɗɗi asliwol aranol, kanjum wiyete maccuɗo annda jawmiiko. Hannde ka en mbolwani moy wiyete jawmiraawo man. Ko tammi wargo bo, be ɗume anndirta jawma? En tammi janngugo ɗum haa darseere warande. Alaamaaji ɗiye kollata jawma o ɗo o ɗon. En tammi wolwango ɗum, ɗo wiyete dammuɗum. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ترى الأبطال شذ لهم حقير، سجين يا